With Red Dead Redemption 2 out on the horizon, we're going to talk about its predecessor, one of the most successful old western games of the era, taking place on the frontier of US and Mexico during the dwindling years of the cowboys. John Marston hunts down the notorious outlaw Bill Williamson and Javier Escuela. Now to do this, we need to take a trip down to Mexico, where most of the citizens don't speak English, nor does the game translate it for you. So we're here to remedy that. So welcome to What Are They Saying in... Red Dead Redemption is one of those games that I've always wanted to play, but never got around to. But since so many people recommended it to us, I figured this was the perfect opportunity to enjoy it. Now, we won't be able to cover everything in the game, because maybe we just never heard it during our playthrough, or it got too drowned out with background noise. The first little bit that you hear in the game comes from the farmhands at the McFarland Ranch. While you're helping put out the barn fire, you can hear people shouting, "Más agua! Los caballos!" While we're still on US soil, there are a couple of locations in New Elizabeth that are in Spanish, such as Manzanita Post, Manteca Falls, Rio Bravo, Rio del Lobo, and Cueva Seca, which translates to Dry Cave. How creative. One other location is Nakoti Rock. Nakoti, and I hope I pronounced that right, means one in the language of the Kickapoo, Sauk, and Shawnee. Just a nice extra little detail for you guys. Now we have to hop the border and go to Mexico, to the province of Nuevo Paricio, or New Paradise. But our Irish friend is not exactly welcomed with open arms. I should have expected there's a soldier tube outside head in Mexico. Well, they're definitely using some kind of arms on us. Hey, the Mexicans know how to make a bottle of liquor too. Oh, that pulque? Pulque, as it turns out, is actually a fermented agape sap, earning its name of agape wine. Down here they call me El Rato, the cat, on account of me stealth and cunning. I'm pretty sure rato means rat, my friend. What's the word for cunt in Spanish? Well, Nick, let's humor him. What's the word for it? Cona, not to be confused with coño. Which, much like other swears in Spanish, are interchangeable depending on the inflection and or context. I know I've said that in the past, but it really is true. Now that we're here, let's at least make sure we don't get lost. We're going to show you guys around the map. Thankfully the game comes with one, which not only helps with navigation, but also makes a really nice poster. The first location is Torquemada, which is the combination of Ye Olde Latin and Spanish, meaning the burnt tower. From there, we got, here it comes. Ramita de la Valla, Roca de Madera, El Presidio, 10 Coronas, Casa Madrugada, Mesa del Sol, Mesa de la Luna, Alta Cabeza, El Matadero, Rancho Polvo, Primera Quebrada, Laguna Borrego, Hendidura Grande, Campo Mirada, El Sepulcro, Agave Viejo, Las Hermanas, Barranca, Ojo del Diablo, Río del Toro, Punto Orgullo, Plata Grande, Puerto Cuchillo, Escalera, and No Salida. Whew, I think that should cover everything. Now that we know our way around... Welcome to Mexico, amigo! Let's take our first pit stop in our adventure to Chuparosa, which can mean a couple things. Either Rose's Kiss, or if you want to be literal, Rose Sucker. It could also be translated to Honeysuckle, which sounds much sweeter unlike these gentlemen over here. ¿Qué pasó? ¿Como loco? No interrumpas, pendejo, deja la casa. Y les digo, de aquí para acá, chingan a su madre. Y no, cállese, güey. Y de aquí para acá, son pendejos. ¡Hey, gringo! ¿Hablas español? No, sir. Pardon, pero yo habla un solo poquito español. Yeah, John's Spanish isn't that great. Hell, it might be even worse than mine. Yeah, that's saying something. Te voy a demostrar mi puntería. Mi nombre es John Marston. Come on, cabrones. You're gonna be muerto. You fight like chicas. Now that that's been taken care of, let's take a stroll around town. First, we have the bank, or banco, Sano y salvo. Nunca podré agradecer lo suficiente. the inn, or posada, and then there's the place to buy train tickets, just known as boletos, Hey, amigo, do you want to make some money? Ven conmigo. and lastly, there's the mayor's office, el alcalde de Chuparosa. I hate doing this trabajo.
And now we can expand out of Chuparosa and help out the people of the region. It's nothing, señor. Just get on the caballo y domestícalo. Stay close to the perro and his entrenador. Any problemas? Call me. Mi amor, ven aquí. Tengo una cosita para enseñarte. Oye, no me amarres como un maldito pelado. ¡Mire, señor! ¡Hay muchos de ellos! Suéltame ya. No merece la pena. ¡Tokuro! ¡Han escapado dos prisioneros! ¡Kill or capture them! I don't care! ¡Stop them! Here you go. It's yours now. ¡Gracias! Me hubieran despedido si esos prisioneros escaparon. All in a day's work, my friend. Yeah, John, all in a day's work. Wait, what the fuck? ¡Por favor! ¡Socorro! ¡Ayúdenme! Señor, nos ha robado. He robbed us. Been eating well, have you? No chingues conmigo, imbécil, si te gusta la vida. Estas pinches cuerdas me están pinchando. Here you go. Do what you want with them. Ay, gracias por todo. Y por el ladrón también. Por favor, desáteme ya. ¿Qué quieres, que llore? Oh no. Let's just leave. We got more important things to do, like hunt for Javier Escuela. And Matt, I know the perfect guy to go to. Emilio, Estabacon, Grande Americano? Yo no sé. Well, that was helpful. Let's just go kick the hornet's nest and see what happens, alright? Hey, hola. ¿Qué tal? ¿Qué quieres? ¡No puedes estar aquí! Hace calor hoy. Bien bochornoso, ¿verdad? No lo voy a decir otra vez. ¡No puedes estar aquí! Oye, soy yo, Carlos. Pues trabajo en el matadero. No me importa quién eres. Esta es una zona militar prohibida. Vete a casa. Me gustan sus botas. Muy bonitas. Mi hermana tiene las mismas. Pinche campesino de mierda. Te voy a colgar al lado de tus cerdos. Váyanse al infierno, traidores. We're making quite the reputation for ourselves, so let's settle down a bit with some poker. Por unos pesos podemos retirar a mi cuarto y conocernos mejor, ¿eh? No me toques. Ay, fool. No tengo nada. Namakshan. German? In our video about Spanish in Mexico? I think we're bad at this whole reputation thing. You don't say. Our next step in finding Senor Escuela is temporarily allying ourselves with the government led by this nice fellow, Colonel Yunde, and his second in command, Vincent de Santa. Eres llorón, maricón. Me das asco. Hablas lealtad, pero eres transparente. Estarás aplaudiendo cuando mi cabeza está pelado, ¿verdad? No, mi excelencia. Mis hombres y yo estamos trabajando noche y día por su honor. ¿Honor? ¿Qué eres, un muchacho? Jovencito sin vergüenza. ¿Qué diablo es este cabrón? Your politics or ideas of entertainment are not my concern. I suppose not. Pero son tuyos. Sinceramente espero que me encontraste alguna compañía más interesante que esa bruja que me traíste anoche. Baboso, ¿cuántas veces voy a decirte? No ponga detrás de mí. ¿Qué eres, cabrón? No está mi sombra. Vaya. Follow me. And we have to do some questionable things. ¡Santa! ¿Por qué tardaste tanto? ¿Y quién es este gringo? Nos debe un favor. Cada hombre ayuda. John, you're helping México. ¡Vámonos, muchachos! ¡Buen trabajo! Yo me quedo aquí para vigilar el gringo, capitán de Santa. ¡Los rebeldes están robando el tren! ¡Levántese, perezoso, que sepa que le estoy pagando! ¡Todavía levántese! ¡Usted también! Y allá atrás, muévase. ¿Qué les pasa a usted? ¡Ay, Dios mío, levántese! ¡Ya mismo! ¡Una emboscada! ¡Abren fuego! ¡Soldado! ¿Quién eres? ¿Cuál escuadrón? Somos nuevos reclutas, capitán. Es nuestra primera asignación. So, here's something funny while I was editing this. I showed this to my family to, double check the translation, and they think their accents are absolutely awful. Rápido antes que nos ataquen otra vez. No tienes ninguna posibilidad. Soy el mejor tirador en todo Nuevo Paraíso. ¿Y
¿Dónde carajo están los otros que necesitamos? ¡Nos van a masacrar con estos pocos! Rebeldes que tú y tus hombres se habían encargado nos atacaron. Ten cuidado con ese tono de voz. ¡Cúbrame! ¡Adelante! ¡El valle está tercerado! ¡Avancen! ¡Recarguen sus armas para el asalto final! ¡Más rebeldes! ¡Disparen a matar! ¡No dejen ningún sobreviviente! ¡No paren! ¡La victoria es nuestra, soldados! ¡Ustedes son todos héroes! Heads up, guys. This next scene's pretty rough. ¡Ándeles lindas y patrióticas! Dale, que ustedes son putas y lo saben. Por favor, no me hables. Oh, mi amor, nadie te está obligando a hacer nada. Solamente quiero que animes al hombre que va a salvar a tu padre. ¿Tú quieres a tu padre, cierto que sí, linda? What's going on here, Captain DeSanta? ¡Santo mariconcito! ¿Me encontraste algunas chicas? Ay, mamacita, ¿dónde has estado toda mi vida? Ven, mujeres, jaja. Ay, me gusta. De Santo, hable con él, tell him what I wanted, ¿no? ¡Dámelo! ¡Dámelo! ¡Besito! ¡Besita! For some slightly less questionable things, we turn over to the rebels, led by Abraham Reyes. ¡Viva la revolución! ¡Viva México! First thing we gotta do is bust him out of jail. Ha llegado, Reyes. Eres un traidor. No mereces ser llamado mexicano. Nadie va a llorar por ti. Luisa sent me. We have to meet her by the river. ¿Qué? Luisa, the girl you're marrying. Oh, yes. Such a devoted thing. El amor de mi vida. ¿A dónde tú vas, bella? ¿Eh? Vayan. Vente conmigo. Tú sabes que en esta luz puedo ver el fuego en tus ojos. Laura, dame la fuerza para luchar. Man, he's pretty bad. Yeah, let's talk about somebody else for now. Agreed. Pesa mucho. Está bien, mamá. Está bien. Señor Marston. Mamá, papá, este es el gringo que me salvó. Muchas gracias. My family is indebted to you. Luisa, ¿quién va a salvar a Miranda? Tenemos que llevar al puerto. Su barco sale al anochecer. ¡No queda tiempo! Mr. Marston, can I ask one more favor of you? Miranda, vamos. Oh, adiós, Miranda. Ten cuidado. Adiós. Te amo. ¡Paren! ¡Papeles! Este camino está prohibido. Te conozco. Eres un pinche rebelde. ¡Disparen! ¡No la dejen escapar! ¡Qué demonios! Ooh, this is exhausting. Excuse me a sec, I just gotta... Hey, señor. Oh, god damn it. You want trouble, friend? Manos arriba. ¡Ántelas! Tranquilo. Tranquilo, amigo. Tranquilo. Ya lo tengo. Muévese, cabrón. El mundo es muy difícil. Tenemos que jugarlo bien. Ah, Mr. Marston, I knew you would come. Allende es pura maldad. One day I will cut his heart out. En el nombre del gobierno provincial del coronel Allende y del estado de este país, te condeno a muerte por traición. ¿Tienes algunas últimas palabras? ¡Ese gringo no es de fiar! This upcoming scene had no subtitles, so Nick had to listen to it by ear, so bear with us, guys. Tenemos que movilizar fuerzas en el extremo sur de la llanura para que los flancos del este y el oeste... Where is Abraham Reyes? Here, amigo. Here. Hey, hermanos unidos. Set my people free. Libre México. Libre México. Their energy is like food to me. Now, a name is just a name. Sometimes it doesn't have to mean anything. Like, escuela means school. But Reyes means kings, something that this guy fancies himself as, and the power goes directly to his head. Both of them. You'll see what we mean with this upcoming scene that we can't really show. Not without this. Enjoy your heavily censored hot coffee.
¡Ay! ¡Tú eres la mejor puta que he chingado! ¡Qué rico! ¡Ay! Oye, mamita, cuando te vea la próxima vez que sea un poco más durito, ¿ah? And I mean rougher, ¿ah? I don't feel right. Let's move on. El presidio is just up ahead. Prepárate, mi hermano. This is our time. Es demasiado, cabrones. Things are heating up between the rebels and the government as we get ready for one last assault on Colonel Allende's mansion, Viva la Revolution, and all that jazz. Put the gun down, Americano. ¡Ya! ¡Ya! ¡Mátalo! ¡Dejen mi hombre! ¡Mierda! ¡Ay, Dios mío! ¡Puta Santa María! ¡Intruso! ¡Quiere liberar a los presos! ¡Libéranos, amigo! ¡Somos leales a Abraham Reyes! ¡Van a morir en la calle como perros! ¡Allende es un traidor! ¡Aceptamos la barricada! You know, they keep calling Allende a traitor, but, like, what has he done that's traitorous to the country? Have you somehow missed all these dead bodies, Nick? Well, because you could be a bad leader without being a traitor. I don't know, I got nothing. ¡Vámonos! ¡Date prisa, cabrón! ¡Estás acabado, Allende! ¡Lucha como un hombre, cabrón! ¡Ahora! With Williamson and Allende finally taken care of, it's finally time to wrap up our vacation to Mexico and ride off into the sunset. At least until Undead Nightmare. Now, I'll be honest, guys. Undead Nightmare was a nightmare to record. First off, the game froze on me once. Saving the game could potentially crash it, and that did, multiple times. The graveyard section soft-locked the game on me 7 times, and the tons of glitches and bugs made it an almost unplayable mess. I mean, look at this. Look at this. And all that, just for like 3 or 4 lines. Ugh. ¡Ay, Dios mío! ¡Me arrepiento! Gracias, señores, que estaba viendo a mi tía que está media desculpada y necesitaba... Get out of here. Déjame ver. Gracias, señor. Shh, cállense. No puedo creer cómo se portan. Oh, and somewhere out there in the game, there's supposed to be a chupacabra. But we never had the fortune of finding it, and it might have to do with another rare glitch that makes it never spawn. Or I just didn't care enough to find it. Stupid chupacabra. Speaking of mythological creatures, there are also the Sasquatches, which is derived from the Salish Native American language, Sesquak, meaning wild man. And that should cover about all Red Dead Redemption. I know we missed a few things. There's not a whole lot we could do about the line set in multiplayer, some random NPC dialogue, and Jack Marston's own trip down to Mexico, but that should cover most of the important story beats and some funny extras. We hope you enjoyed our video. Tell us what you thought of it in the comments below, or on Twitter, where if you'd like, you could follow us. So, John, got any parting words for our audience? Buenos noches! Awesome. One last little treat, I recorded this hilarious glitch right after a mission. I'm just gonna leave it right there for the rest of the video. So until next time, everyone, take care. Hey Nick. Yeah? Chupacabra.